Salam sejahtera Bunda dan teman-teman semuanya. Jumpa lagi di Dapur Uti. Hari ini Dapur Uti mau masak kare ayam pedas. Bahan-bahannya ini sudah saya siapkan. Ini 800 gram ayam potong. Seperti biasa sudah saya cuci bersih. Kemudian saya rebus selama 10 menit dengan jahe dan garam. Ini ayamnya. Untuk bumbu-bumbunya ini 5 siung bawang merah, 4 siung bawang putih, cabai merah besarnya 5 biji, 10 biji cabai rawit, 1 buah tomat, ini 2 ruas jari kunyit yang sudah saya bakar, 1 ruas jari lengkuas, 1 ruas jari kencur, 1 batang serai, 3 lembar daun jeruk, 2 lembar daun salam. Ini setengah sendok teh jinten, 1 sendok teh ketumbar, 3 biji kemiri. Kemirinya juga sudah saya goreng. Untuk garamnya 1 sendok teh, ladanya setengah sendok teh lada halus bunda. Untuk minyaknya buat menumis bumbu 3 sendok makan. Ini santan 500 ml dari setengah bibir kelapa. Kita lanjut ke haluskan bumbu-bumbunya ya bunda. Ini bumbu-bumbunya sudah saya haluskan, kecuali serainya ini saya geprek, lengkuasnya juga saya geprek, tomatnya saya belah jadi 4. Kemudian bumbu yang sudah halus tadi kita tumis. Oh ya, minyak yang buat menumis sekalian saya blender ini bunda bersama bumbu-bumbunya. Jadi ini tidak usah pakai minyak, langsung saja. Ini wajannya sudah panas. Bumbu ditumis sampai setengah masak, kemudian masukkan daun salam, daun jeruk, sama serai dan lengkuasnya. Ini sudah setengah masak, kemudian kita masukkan serai, daun salam, daun jeruk, dan tomatnya. Aduk sampai bumbunya matang ya bunda. Aromanya udah harum, ini sudah wangi. Ini udah matang bumbunya. Kemudian kita masukkan ayamnya. Kita aduk rata sebentar. Setelah itu masukkan santannya. Ini santannya sudah saya masukkan. Tunggu sampai mendidih ya bunda. Ini kan daging ayamnya sudah matang, jadi enggak terlalu lama, enggak harus lama. Oh iya, sering diaduk-aduk ya bunda agar santannya tidak pecah.
Karena ini yang encer sama kentangnya tadi saya jadikan satu. Ini sudah mendidih. Kita aduk-aduk sama tes rasa ya Bunda, kira-kira kurangnya apa. Ini kalau buat saya kok kurang asin, ini mau saya tambah garam setengah sendok teh lagi. Sudah jadi garamnya ukurannya 1,5 sendok teh ya Bunda. Ini udah meresap, ini harus tahu bumbunya. Ada ayam pedas. Dan kita matikan kompornya, lalu kita hidangkan. Ayam kari pedasnya sudah matang Bunda, sudah siap dihidangkan. Jangan lupa taburin bawang goreng ya. Ayam kari pedas, sedap sekali. Selamat mencoba dan selamat menikmati, semoga bermanfaat.